Hola, mi nombre es Rizquecha Villarbaez. Escogí el tema del impacto de las actividades humanas sobre la naturaleza. Lo considero un tema de mucha importancia, es algo que está sucediendo estos días. La contaminación está llegando a un punto que está dañando nuestro bienestar de vida. ¿Qué es el impacto ambiental? En octubre del 2018, la Organización Mundial de la Salud, OMS, afirmó en un informe que el 93% de los niños y niñas del mundo respiran aire contaminado cada día. De acuerdo con este informe, 1.8 mil millones de niños y niñas respiran un aire tan contaminado que su salud y desarrollo se ven en grave peligro. Esto es causado por la actividad humana, es decir, el humo de las fábricas, los gases de efecto invernadero o hasta por el tipo de aceite con el que cocinan en casa. El impacto ambiental se refiere a los efectos sobre el ecosistema causados por los seres humanos al modificar el medio ambiente. Cuando las condiciones del medio ambiente cambian o aparecen nuevas condiciones, estas afectarán los sistemas ecológicos, incluyendo la vida humana. Impacto ambiental a nivel mundial. La mayor parte de la energía utilizada en los diferentes países proviene del petróleo y del gas natural. La contaminación de los mares con petróleo es un problema que preocupa desde hace muchos años. Los países marítimos, sean o no productores de petróleo, así como las empresas industriales vinculadas a la explotación y comercio de estos productos. Los derrames de petróleo en los mares, ríos y lagos producen contaminación ambiental, daños a la fauna marina y aves, vegetación y aguas. Además, perjudica la pesca y las actividades recreativas de la playa. Les comentaré sobre algunas clasificaciones del impacto ambiental. El impacto ambiental puede ser positivo o negativo en términos del efecto resultante en el medio ambiente, directo o indirecto si es causado por alguna acción del proyecto o es resultado del efecto producido por la acción. Acumulativo es el efecto que resulta de la suma de impactos ocurridos en el pasado o que están ocurriendo en el presente. Sinérgico se produce cuando el efecto conjunto de impactos supone una incidencia mayor que la suma de los impactos individuales. Algunas causas del impacto de la actividad humana en el medio ambiente. Sobrepoblación humana. David Attenborough describió el nivel de población humana en el planeta como un multiplicador de todos los demás problemas ambientales. El sobreconsumo. El consumo excesivo es una situación en la que el uso de los recursos ha superado la capacidad sostenible del ecosistema. Un patrón prolongado del consumo excesivo conduce a la degradación ambiental y la eventual pérdida de las bases de recursos. La industria energética. El impacto ambiental de la cosecha y el consumo de energía es diverso. En los últimos años ha habido una tendencia hacia una mayor comercialización de varias fuentes de energía renovable. La energía nuclear. El impacto ambiental de la energía nuclear es el resultado de los procesos del ciclo del combustible nuclear, que incluye la extracción, el procedimiento y el transporte y el almacenamiento de combustible y desechos de combustible radiactivos. Las condiciones ambientales se caracterizan por una diversidad de parámetros, cuáles son la naturaleza, la topografía, la flora y la fauna, la escala y localización de la acción, el clima, la condición socioeconómica de dicha área. Consecuencias del impacto de la actividad humana en el medio ambiente. Las consecuencias del impacto ambiental varían dependiendo del grado de alteración del medio ambiente, pero en líneas generales podemos mencionar los conflictos sociales, incluyendo las guerras como sus expresiones más violentas por el cambio climático, enfermedades para los seres humanos, contaminación del agua, suelo y aire, pérdida de la biodiversidad, desertificación, cambio climático, fenómenos naturales. A medida que pasa el tiempo, esto está empeorando. Creo que algunas de las soluciones serían diseñar maquinaria sostenible que sean lo más respetuosa posible con nuestro planeta, ahorrar energía, no gastar energía innecesaria, reducir y reutilizar incluso el agua. Informar y educar a los demás, cada uno poner un grano de arena de no tirar basura. Sembrar árboles, cada uno tener una responsabilidad de sembrar un árbol. Reutilizar y reciclar. Reciclando podemos crear muchas cosas, con el papel, con el vidrio y aluminio, plástico que nosotros desechamos. Podemos crear obras de arte, cosas que nos ayudarían en la casa y estaríamos aportando a nuestro medio ambiente. Muchas gracias.